Hai, rimchaksoa sakantikon, ia angni gitalgipa video-na. Da·al ia video-o anga na·simangna pan flute-ko mai dake tarina nanga, iani gimin angni video comment ka·e sing·atgiparang adita bang·a, uni gimin anga iako tarie mesokatna gita chanchienga. Anga da·alde wa·aniko tarie mesokatjawa, indiba ia plastic pipe-oniko anga tarie mesokatgen. Mai dake tarina nanga. Anga exact ong·e tarina ma·sijaoba, indiba na·simangba idea-kode ma·sirikpagen, mai dake tarina nanga nangja iakode ma·siatgen. Iako anga dake mesokatna. Hai, joljol a·bachengangna. Iako anga ra·tonganggen da·o, ra·tonggenmina na·simangna adita tarie mesokatgen. Iako anga skang bao dongen. Iani ro·a ku·sa jakpasarangni gita ong·amo. Iani ro·a ku·sa jakpasarangni gita dona. Mitam sing·atgiparang donga, wa·aniko tarigenchim ong·ode, wa·akoa bisku ra·na nangama nangja ine bana. Wa·aba dongamo. Wa·a bisku manede, indakgipako bisku ine agana chingde. Iako bisku ine agana. Iako bisku ra·na nangama nangja ine sing·atgiparang donga. Man·a dipet ia biskuko ra·gija tarion nambata, maiba thermocol ba maiba sofa dakgipa bosturangko iano mitchuskaode nambata, maina iako biskuko ra·a ong·ode tune ka·ani somoio iako jitrurana man·jani gimin, iade fix ong·ani gimin on·tisa man·dikkalgen. Nang·ni nangnikani kri na·a iako jitrurana man·jawa biskukode. Uni gimin ia biskuko ra·gija bangbang dake tariode nambatgenmo. Uni gimin da·alde ia bisku donggijagipa plastic pipe-ko anga tarie mesokatgenmo. Ian skanggipana ra·tongjok. Dakemina jensalo na·a gnigipao donagipako chanchia, inode na·a dake nigrikeba ra·tongna man·aignok. Ia ro·a adita ong·a. Uni ja·mande gnigipanade na·a ino on·tisa komiba ra·tongangna gita man·aignokmo. Ia gnigipana ra·tongangna da·o. Ian gnigipana ra·tongjok. Dakemina ian apsan daken gittamgipa, brigipa, dakemina ian jegita nanga. Anga da·o na·simangna dot 18-gipako tarie mesokatgenmo, dot 18 tarie mesokatgen. Dakemina ia da·o ge·gittam ong·aha. Daken apsan daken iani ka·machi donangnagipako on·tisa kan·dikbate kan·dikbate gimikkon ra·tongaimo. Ia sagipako jegita na·a a·bachenge miksonge rataha, dot 17 gimikkode inabate kan·dikbate ra·tongaijokmo. Dake ra·tongani giminde na·simang ma·signok ine anga bebera·a. Dakemina hai an·ching da·o iako chape niangskana. Mai dake bimang ong·katamo. Dake mitam adita ra·tonggimin dongaha, uni gimin anga ge·gittam, ge·gni mangmang ra·tong mesokataijok. Da·ode iako nike dake chapjok. Maikode ian da·siangni agangimin gita ge·sa, sa, gni, gittam, bri dake ian kan·dikrikrike tariangaibojokmo. Iano nangkingking kan·dikrikrike tariangaibojok. Da·ode iade kali na·simangna example on·a mangmangsan anga tarie mesokataenga. Na·song name jakkaltona gita taria ong·ode, nisoatna gita ong·ode, iarangkode galbomo. Je ia pipe-ko sea donga, iarangkode galna gita man·gen na·song. Kettle-rangcha, chakkorangcha, siksikeba galna man·gen. Ba name tarina sika ong·ode sandpaper, ba saba saba series paper ine agangiparang dongakon. Iacha siksike galna gita man·genmo. Dake smooth ong·na gita smooth ong·eba nikbatgen, smooth ong·batgen. Aro na·a iako nitoatna gita sika ong·ode colour-ba ka·na man·gen, gimik daknan choligenmo. Ian, iako tapnade, iako tapna sika ong·ode na·a tune ka·na skangba tapna man·aigen, ba tune ka·a ja·manoba tapna man·aigenmo. Iakode na·a Fevicol-rangchi tapchengeba, iako tapchengeba, iako rakachengeba, ja·mano de·tomeba, ja·mano na·a mai dakgipa bimango tarina sika, dimbrenge tarigenma, dimbrenge tarigen ong·ode wa·achiba kagepna man·gen. Kagepe budurangchiba kagepe na·a sikna gita man·gen. Gam·ade apsan aigen, je dakgipa style-ba ong·bo gam·ade apsan aigen. Indiba nikanio, nianio nitobatgen iasan ong·aigen. Indiba gam·anide dingtangjawamo. Gam·anide apsanan ong·aigen. Dakemina anga da·ode iakode tapede mesokatchengjawa. Indiba anga da·o iako maidake tune ka·na nanga, uni gimin on·tisa aganatgenmo. Iade bang bangjokonamo, bang bangde jegitaba dakbo gam·jamo, jegitaba sipubo gam·ja. Uni gimin angade da·o na·simangna alamala mesokna gita ia thermocol-ko mitchuembana anga sipue mesokatgen ne. Iako ia pipe-ni a·kolna melina gita dakemna rate ra·chengna nanggen. Man·a dipete tight ong·e mitchuna nanggen mo iakode. Tight ong·e mitchuna nanggen. Dake gam·amo. Iani ning·akoba man·a dipet rongtalatbo. Maiba bostu, mai dakgiparang dongoba, jabolrang dongoba, gam·jamo. On·tisani a·selba gam·anirango bilongen dingtanggrika. Da·ode namen gam·aha. Da·ode iako tune ka·aniode anga ge·sa application-ko jakkala, jean flute tuner inggipa donga, ia. Ia apps-ko jakkala. Da·o anga sipotgen, ia mai key-o ga·aka, iako na·simang nikna gita man·gen. Ian G-ko mesokomo. G-ko mesoka. Da·ode iako kosakchina jitatode dingtang key ong·angskagen ba gam·anioba dingtang anggenmo. Hai niangna. Adita jaksignirangni gita anga sikna patchokmo, kosakchina. Hai da·ode sipue niangskanamo. A ong·angskajokmo. Apsan daken na·a iako da·si sipugipaona ba G-ona nangnika ong·ode, iako sikon ataibomo. Da·si jaksignirangni gita anga sikdoata. Dakemina sikon ataibo. G-onade minus ka·na nangkuenga ine aganenga. On·tisa sikon atna nangkugen. Ong·jokmo, G ong·jok. Dakemina na·a iako gipin key-ona nangnika ong·ode ba da·si A-ona sokangjok. A-ona nangnika ong·ode iako sikdoataibo. Sikdoataibo, sipue nibo. A ong·taijokmo. Daken iako tune ka·aniode sikruragrike ba sikjujagrike, iako nigrikembana iako tune ka·na gita man·gen. Ge·prakprakko mai dake tune ka·gen ine haida saoba chanchinaba donga. A-ko, B-ko dake sikrurai sikjujai dongaiode ge·18-ko maike tune ka·gen ine chanchinaba donga. Dakembana bisongni jerangan jakkalronggiparangni bisongni note-rangko see on·gipako anga mesokatgen. Ge·prakpraknin note donga, bisongni see on·gipako anga da·o na·simangna mesokatgen. Bisongni see on·gipako anga ia ge·prakprakon dake tape dona. Na·simang nikna gita man·genmo. Ian bisongni tune ka·giminni note-ko bisong dake ge·prakprako mesoka. Iako na·simang nikna gita man·gen. Ian bisongni tune ka·ani gitade, skanggipao, bisongni tune ka·ani gitade, skanggipao ia D-ko donaha. D, E, F sharp, G, A, B, C, D, E, F sharp, G, A, B, C, D, E, F sharp, G. Aro iade ge 18-san, ge 24-ko bisong taria, ge 24 sokangkua mo, aro dongkua. Ian daken apsan daken, jensalo F sharp-ni ja·mande G, A, B, C, D, E. Ian F sharp ong·taiaha. G, A, B, C, A, D. Iarangan ong·angtaigen mo. Iarangan ong·angtaigen, ge 24 tarigenchim ong·oba ia apsanon ong·anggen, indiba gam·ani ia ge·sana bate ia ge·sa rakbatanggen, ge·sana bate ge·sa rakbatanggen mo, indaken rakbatgrikanggen, bate ia chongipa line-china sokanga, indaken gam·anirangba maiba dake rakbate gam·anggrikgen mo. Indaken ia ge·prakprakon tariangna gita nanggen. Indaken ia da·o angni plastic pipe-ko tarie mesokatanioba tune ka·anide indaken ong·aigen. Tune ka·anide ian apsan style-on ong·aigen. Na·simang iako, ia video-ko niengon saoba taripana sika ong·ode ia video-ko, ia picture-ona soko, na·simang screenshot ka·e iako donna gita man·gen aro na·simang iako nie tarina man·gen mo. Anga iako an·tang taridake, an·tang sedrake on·ate ong·ja, indiba changgipa sapgiparangni, bisongni tarigiminrangoniko, bisongni mesokatgipako anga an·tangba screenshot ka·e rakkia. Aro screenshot ka·e rakkienbana ianiko nie angaba tarimiting somoio iani apsannikon angaba tune ka·a mo. Indiba anga mingsa aganatna sika. Ia, na·a iako apsan tune ka·omingba, badiaba gitnade melia, ba badiaba gitnade melija daken. Ainode haida na·simang chanchinaba donga. Ai, ong·jakon maijakon ia tune ka·an. Ong·jakon ia chol·en cholija, banaba melia, banaba melija ine chanchinaba donga mo sabarang. Indiba indake ong·ja. Iade iako tarigipa tune ka·gipani dosba ong·ja. Git tarigipani dosba ong·ja mo. Indiba saobade, saniba ku·rangni kri mo. Saobade an·tangni ring·toa gita ring·a, note-kode nija. Guitar-ni gam·a badike gam·a indike ring·pagiparang donga mo. Indikemna iade haida exact note tingtingsa tarigipanade melinaba donga gimik gitnan. Indiba saniba subidani kri, an·tangtangni ring·ani kri saobade note doba ong·angja. Iarangnade melija mo. Inade an·tangan na da·si angni agangimin gitan, skona, skdua, skona, skdua dakengba tune ka·taina nanggen. Na tune ka·nade gol ge·sa name sol·e donna nanggen mo. Tune ka·na maidakode jakkalna man·gen. Na gitko sike nibo. Inon badiaba melianga, badiaba meliangja. Da, nagipao da, ine gam·ode na rakbate nangenga ine ma·sigen. Inode na ka·ma chibakniko kosak chibakna sikdoatna gita man·gen. Inode da, nigipa da, dakanggenok ne. Indaken gitni kri skrura skjusa dake jakkalna nangtelaia. Indakemna da·o ia ge·sa donga. Anga iakode angni jakkaltoa gita tune ka·aha. Iade da·si mesokatgipa mingde melija mo. Da·si mesokatgipa mingde melija. Iakode anga an·tang mancha angni jakkaltonika gita tune ka·a iakode. Iade da·si mesokatgipa gita apsan ong·ja. Indakemna ia da·side, da·si mesokatgipade D-oni a·bachenga. Iade E flat-oni a·bachenga mo. E, F sharp, G sharp, A, B, C sharp, D, E, F sharp, G, B flat, B, C sharp, E flat, E, F sharp, G. Ne, iade. Iade, iakode anga nigrikenbana, gitrangko nigrikenbana, an·chingni A·chik gitrangko ba iarangko nigrikenbana, anga iakode tune ka·aha. Meli an·tang meliatja mo, jegita sike nioba meliatja. Uni gimin iakode melia gita gitni kri anga skona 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 dakemna tune ka·jok ne iakode. Wa·a gitade ong·ja ne, je dakoba. Indiba anga da·o altuani gimin ia pipe-ko tarie mesokatenga na·songna. Indiba wa·ani gam·a gitade ong·telja ne. Ia apsan gam·ako anga apsan key-ko sike mesokatgen. Tisok nangjamo. Ia tune aro mesokade apsan aijokmo, indingba gam·a dingtangkuenga iade. Ia plastic pipe-ni ga·maming aro ia wa·ani ga·maming bilongen dingtanggrikamo. Unigimin man·a ong·ode wa·akon taribo. Nambate ga·mako nangnika ong·ode, indiba skie chengna mangmang inode plastic pipe-ba choliamo, bilongen cholia, gimin, repgimin, kali ra·tong mangmange tapnasan nangaiamo, altubata. Tari chengna ong·ode, skie chengna sika ong·ode, ia plastic pipe-nin bilongen nambatsranggipa ong·aigen. Aro banoba badiaba biaprangode wa·arang man·na neng·gipa ong·ode, plastic pipe ia half inch-ni agana, half inch dakgipa, adha inch iako ra·bo, ian namaiamo. Iako sao meter 10 dongakon. Foot 10 donga. Foot 10 on·tisa chu·ong man·jawa ge chichetna ong·ode. Tong·gni ra·oba bang·e gitchagen. Indiba tong·gni nangaigen. Ge·sao foot 10 10 donga. 160-rang dakamo, 160, 180-rang. Iani dam, plastic pipe. Haida quality dongnaba donga ianiba. Indiba angni ra·gipa quality de Prince ingipa company-ni de 180-rang dakako. Da·ode tape mesoatsrangnamo, uko. Dake donchengeba tapna man·aigen, angade ia white glue ingipako jakkala, Fevicol-niko. Indiba iana bate ta·rak bate stapgiparangko man·a ong·ode na·song jakkalbo, iade bilongen ru·utamo. Ma·kapna bilongen neng·a. Iako indake dake tapna gita man·gen mo. Iako indake dake tapna gita man·gen. Lenggijagipa, siksakgijagipa biaprango dake name donchengimina, iako name sida ka·chengimina, maidakode nang·ni ku·chilrang ambin sikan somoio ritang bandang dakjawa. Nang·ni ku·chilni subidakoba nina nanggen. Iako apsan toe ra·chengimina, name jakrachiba jakrasichanaba lengna man·jana gita dake iako dake donchange ra·chengimina tapchengbo. Mainanoba iako tapchenga ja·man ong·oba na·a ian dakgipa, ian dake bend ong·gipa bimangkoba tarina man·aigenmo. Ian dake bend ong·eba tarina man·aigen. Iade bend ong·a manchade, asol manchade iade style-san. Maidakode manderangni nikanio, nianio, nitoatna mangmangsan iakode indake tariamo. Iakode gongbingbing dake indake taria. Kali nitona mangmangsan iade. Indiba iako na·a dimbrenge tarigenchim ong·oba ia gonggigipa mingna apsan gam·ade ong·aigenmo. Sulde apsan aigen. Indakemana ia na·a gamchi tape dona ja·manoba, ia gam rakmana ong·oba, ikode salgaleming dake pigomna man·aiamo. Ia gamde nakple rakjanigimin, ikode dake pigompile imbana ia nakba wa·ako gonggiate tarie donbo. Ia ja·mano iko ino tapna man·aiamo. Indake tarinaba man·aigen. Ong·ja ong·ode, na·a iako iano tapraniba tarina gita man·gen. Iako a·bachengao donranibana iako gate gate ge·prak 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 tapangna gitaba man·gen. Indiba angni subidani gitade ba angni tarie nia nikani gitade, indake apsan donchenge, tapchenge tarion nambatane. Mainanoba iako tarichengembana, iako donchengembana. Ini ja·mano ge·sa ge·sa gatape tarianga ong·ode, iade Fevicol-de stap ningjanigimin. Ja·manode iarang gitching goreng dakamo. Nitimna nanga gita daka, bilongen dongtimna nanga, ra·na ra·ja siksikna sengtatna nanga. Ge·sa ga·akanggipako kolam koldoe, koldoe taritaina nangamo. Indakemna anga chanchia sakantian on·tisade maiba tarina idea-rangkode man·gen gnok ine anga bebera. Indakembana taribo, tarina nanga, an·ching A·chikrangoni ia dakgipa instrument-ko jakkalgiparangba dongkuja. Haida na·simangni through ia instrument-ba an·ching A·chik a·songo niksenggipa ong·naba donga. Aro saoba iako sikna changgipa sapgiparangba ong·katnaba donga. Angade changchipjawa, mainanoba angade iarangko skiani somai batjok mo, bilsi dal·jok. Iarangko dake dongeba, iarangko skiba angade mamung namgniko man·jawaha mo. Indiba saoba gisiko nanggipa pande bi·sa dambirang, na·simang gisiko nanganggenchim ong·ode haida iako dakna na·song international level-rang onaba ba sugangnaba donga mo. Iako niksengatbo, An·ching A·chik a·songoba iako jakkalgipa mikkangchi ong·katchina aro bang·china, na·simang alsiani giminsa saobade, saoba aratani giminsa, saobara somai chongmotja. Indiba tarigenchim ong·ode ia bostuko tarina bilongen altua. Aro siknaba bilongen altuamo. Na·simang haida saoba bangsi, 26 dakgipako. Iako sikna changgiparang donggenchim ong·ode, iakode bilongen sikna altugen, aro saoba mouth organ jakkalgipa donga ong·ode, Tremola, harmonica. Iako sikna changgiparang donga ong·ode, ia harmonica ba Tremola sikanio spoa salopa, spoa salopa. Indiba iako pan flute-ko sikaniode, ani spo mangmanggipasan, ia mangmangsan dingtanggrika. Indiba sikaniode ian altu batsranggipa. Harmonica-rangna batede ian altu batsranggipa. Uni gimin anga angni ripengska, sadamberangko mol·molna gita ska. Na·simang gisik nanggenchim ong·ode iako dakna maming neng·nikani dongja aro mikkangchi saoba A·chik a·songo ia pan flute-ni through niksenggipa donggen ba nakatgen ine anga bebera·a. Lakhon Nokphela, na·simang on·titide skidapaniko man·genok ine anga bebera·a. Lakhon Nokphela.